Fáilte cin sciallaí. Fáilte go dtí má podcast nó phodchraoladh nó play is Spraoi. Se is me cinne podcast nó phodchraoladh hosú maiall fra is rud bhíar maíonn sin le sca basic chuide chuí mit leanat mar Instagram nó TikTok bhí an físein phodchraoladh agus rudí bhaint le an áir an focail bhaint le an áir agus ina nach chuí cainte mar sin. Ach se le coppla bliain is se bhí suim am phodchraoladh nach tamáileandis. Ní teróíar nach riamh tosaí. Ach chu tá tágeall lei seanis an félá go míid ar a fómhar agus tá se na hála ceart má. Tá stem Ashley an fiúláir tá sí séite le grána go leor ach tá suite ar a tolagate ar a gát le sunny Tá sunny le maíomhte se sunny mo chaidín beg má a beg agus tá se chuneal mo réim jazz teolaí se suite de fiorhí me te san nó harhhair battle. A chu Fuck imagine le sicinde as be mar eis gan númat. Ó se bhí mé héana agus má bhean a réh an muid ar scunan film The Late Night with the Devil. Scunan film sort scan rules da horror film ar dear am erla. Agus chháil má caint ar hána sís na meán social níos mar Instagram nó áit cinint mar na chuil má caint ar ach bhena se sort simúil agus sé muid cinenne teach ben ó réid gus ní raon na rí a ólas ceart a néir agus tu go ben tám go bhlíon freisin denarí hán a freisin che mu gur se fellindach benúris go honúil ní bhí mé héon na réad a benar sconáil mar sin horror films nis a ríist tá má bhean Rebecca tá sí fian ag horror films sin na sconáil scanúil ach chuide cup bíte tar seafateach ní sam foiilteach agus níle sam sta gote tuchar a bheith scanúils go má as rudín ar cíal beidir ní sam. A chu chu leis gin Late Night with the Devil. Tá seach chumaidir bhí me penas, Tá seach sart mar mar ní hén gnárad tá se bunaí ús ní méid gur mar dearras mu sé millióirí spoilers sar focail chum a héin. Chu ní mé gur an millióirí na mór an a go bhúirte réchaí. Tá se bunaí ar mar léadthóir telefís na America sna seachtatí mar sé machcha sé bhíúchaint siad Carson agus léidir a Jay Leno gus cinál sin láidethóir i réchaí. Is an ní som go tamtar a taiisteach dhéon se sáir jab chu mar an bhagad teo. A chu tá sé bunaí ar í a bháin ar a set seo. Sa cheappas a chuile sefateach ach híle camara hena selum agus bhí coppla sort achtra sort scahanúán ach bhí sé junta go más níor se thar bhil bhí coppla beidir ní mé a rís ní mé gur nimach chorá ní mé gur a bhíle ní mé gur an millióirí nimach go bhúirte réchaíach ach fólainne Late Night with the Devil má tá sib solar rudins le breanú sib cuarta rudins le breanú ar fólainne sin. Bhún héon bitir go chuine a chuin nach má leis an genre sin mar bhún beidir seachtas deó a sin mark má mhuiimsa. Mar se Late Night with the Devil má sib solar le breanú ar bhólainne sin. Sconan eile bholainn freisin. Tá sé Netflix má tá Netflix agaí. Sconan nach ceapa bach go má as tá fuhéideal an freisin tá sé seapanis
as ní mo seapanis chomá sin mar se bhí orm na fáilte lúsait. Ach de gad sile. Ní rá se mar a cheap me mal tunmh rins sort sconain le beidir scór blian, beidir bunaí ar gad sile agus deach sin a leog agus ní sam sort seafáid na ríre sort. Nair me beag cear go leor haine selumm. Ach mar chuine fásta sort breanúir in nus sort seafáideach. Ach an ceann teanna amach tá mai ceap go nóra. Tá sé bunaí sa teapáin. Tíoch a ríist ní mai ghearra ar nus Late Night with the Devil ní mar ghearra numracha rudí rá faoi nó bhíle réchan mel rud a hálins go minic na dearan duna cinch numracha tuigh numracha hólas faoi. Ach deach tar me bláisin beagíp tá blás ar me gan mar a deara. Ach se deach tar éis an dáracha go damta sa teapáin agus tá cuasaí agam nachtaí imi go donna agus tá gan an dinosaur nó fibiad hain an Godzilla mór se amach agus tá san deasart a scrisa rudaí ach tá sort cur twist eile cur eile leis nach ní teanús na rudaí eile dionmh le beidir scó bliana mar sin. Tá se go má teamh míleúir níos fearr cheap mise. Go hondúil ní mailim rudaí le fáilte ach bhulanna sin go mór go mar Godzilla. Tá sé ar Netflix agus tá sé sort rééisanta scáúil mar se fellann se an téama na saona stáid mar deara Godzilla ar Netflix bhulanna. Sta go cupra eile freisin an tan a rudaí feici am le blian mar sin ar Netflix. Ach chuid is smúgan ar rudaíteach seafáid agus dúnam dearmad go minic mar a seaan teamach ach has Godzilla amach a réchaí. Ó se stoi míle blianach an inis na bhí me sa me anscoil. Bhí me sé fian ceart ag futbal, soccer. Bhíoch muid rudíonach muid na head na híar. Baile híar, baile loracon, taobh híar, baile tépel, na baile norma agus baile chuslan. Agus bhíoch an action an, bhí sé intach. As bhí muid luc go má, tas at bhí muid bhí caiitead má, tas at bhí muid luc an scofanta tam sin agus go leor gan na jam sin bhaith gimmart futbal, soccer mar deara. Bhíoch a dábhaid peilghailach freisin as bhí gimmart go ile náran freisin. Ach bhíoch a bheitlan. Bhí sé intach caiid an áard. Ach bhíoch mi sé fian ceart ige futbal. Agus scainam níos cinnis bhí me beidir gur me sé bliana déag dhís nó mar sin háirteir henne se meid na sólós. Gan sé nach cholas go get a sóló teach sort tú kicir am máil suas cunne cat an bách an suas gan tiite mar a tála. Agus me go maige sin agus cunnim ich man an beidir scóína. Tean níos mú clecht iad a bheith an seacaíonna gan tiite. Agus tá mai ceappa gur am bháin gur man an beidir chuchéad a copíanana mar sin. Ach rud a bhéin sin an aideach cleachta leat a tína chéir seaachní. Chan beidir bhuiach le bag nach stáid nó ní smó beidir. Nair me ceap bheith na pobaile. Bheoch me duna na sólós ach cos jazz hín gúsait agus a rééis beidir stáid ngar a bheith mí beidir as a Paul Mór an tím a róig as im chuid bunachchaid teach amach agus teach léidir sé sin ceach a fianas bhí mai. Ní ag an nám. Ní heag má faoi dear gur am bhróig te mas i chéile sort me teach sort mar a deara in the zone. Ach is has meid an sort teach leach rá sin seaatan te caiite duna sort sólós. As mar le taréis ní sam rééis copanú a daanana sin ní bheith bhd gaiirí te níos fearna gym. Ní bhaiteach futbal
agus John cúpla solo, chuig cín, as má hitan se síos tusa ríist, as má antá sin na cúpla nómad, ní bheith caiid, ní bheith se bhag me tú bro, ach se sin just a barúlach. Bhí muidir le fiannig go bhfuitbal a tam sin. Níos am múna jamógú te go fion céna i go bhfuitbal Jack rá, beidir go níl samach. Fetar homsa bíon bhain is múd inis na jamóg bit lucar na phones ar TikTok agus na rudis sinna le bhí mé hain stoi. Tá mar rúpa cintacht sin freisin. Ach a cínt sin tam sin. Bhíoch muid fion ceart. Bhíoch agam sosa. Bhíoch ar níos an be cearú, genúman ó cearú, beidir be genúmad sos bhíon. Ach, dána bhid coppla nó me breise gimmuid futbal hartar I hínéag a chlugar maid sin as gudí cearú rééis má ceappa mar má go le mú. Beidir be genúmad ach mar dúirs me beidir go muid rúbag dánas go mu go tígur se cearú rééis. Ach récha bheoch muid fiáin ceart as a sin bheoch sé dánach muid beidir leabhúd na cháid nó mat fiú gimmart futbal mar sé gaiidir láir dhéomhre mar sa tasí gaiirí dorachas ach muid fós I gimmart sé tá bhí muid an scofant an tam sin bhí sé ionintach ar bhd a níos am mína jamóg an is muid go fion céin sartas níos am muid a héir na híar ru dánach an éire beidir nach chuin í le sam. Tá mai ceap gur ní smú daine san áit I leannaí an tam sin. Beidir níle samach récha deart scéils a barúi cheapim sé récha. Ó sé dearmúide tá le áran is mai bu chuna mar frisin barúil an áit sé gréanmhar mar sé go haine a géistecht mas fólamóí nó daine chuige mún nó as tí chunail nó fibic an áit. Barúil smú well a bháin na réide dí sé níor fí gréanmhar tean na réide churube mar se scéal barúil. Ó sé rud le a suirt simúl dóla me neo. Tá mínoch is cosúil a tógealach. Mínoch tógealach contagious yawning. As go éach tálan te sin omsa mai cin mis den cin sé mínoch chur tead fónarm go le bínoch chud is mú go ná mar récha. As níháin I naine taran te freisin in aine bhí gaiid chuit capal glóráine bhí tálan te sin agus má bhíon mis sé mínoch go minic chur se fún ar sonnaí chur se fún ar sin a bheith mínoch freisin ach ru a barú freisinach má bhín te sinna mínoch chun te fúnarm sa mínoch nach chu te sin simúl. Se beidir go bhá go muide tinine se tá nón ráitinine sem tá mai ceappa ach tá sé ngáir bh nám té agus se tá mai ceappa má haine se sin lib tásúil am gur haine récha teach sa pí Spraoi na ríre sort mar dear nach raich ach se mar se tunna me iirecht an chéad episód eile bheith rubag níos fuide beidir mé níos smúd a rám sé chéich an eile ach mar a dear se sin ní a dhearg me se rá a chan éiret tá blas ar me gan. Récha sné fáca metin in sé agus go bech trúna jazz a í nó maidin jazz nó fibcinn tam go lá nó jazz fiú fibcinn tam go lá me se begéisteach lei se má vín se begéisteach. Ní mé an géisteach Tásúna go méich mar dúirs me pí Spraoi. Ce go leir sné mar se slá go fóil.